Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьанал тарвина цо, ша цӀар уллехь хиъна Ӏаш волчунах тера ву-кх ша, аьлла цо. Са долу хӀуманаш гиний шуна, аьлла, цӀеркъа чулелхаш. И дӀачийхош ша а волуш, чу ма лелха бохуш, чулелхаш а долуш. Цундела оцунах вай тахана цхьа дийцар даладо-кх вай. Адхьам кӀант ИбрахӀим волуш цхьа эвлаяъ хилла, Дела реза хила цунна, цхьана дийнахь новкъа хьавогӀуш, къаркъа а мелла, ша хӀун леладо ца хууш, багара там болуш йолу, там боцуш йолу лар хьаара а еана, Ӏуьллуш цхьа стаг вара бара. Цунна тӀе ма-кхаьччинехь Адхьам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хила цунна, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болуш баккхийчу эвлаяъ ву иза, воккха Ӏелам стаг ву иза. Цо, цунна улле ваха а хиъна, цо: «Марша хьо, багара мотт яӀ», — элира бара. «Ма Дала хӀара болх бан бага биллина бацара хьо, ма Дала ша хьехавайта бага биллинера хьо, ма Дала ша, тӀаккха, хӀокху тайпана эрча баккха бага биллина бацара хьо», — аьлла, меллаша хи хьа а эцна, цо чӀарх аьлла, цӀена цунна багара мотт цӀанбина, цунна юьхь ца йина, и цӀа вина дӀавахара боху ИбрахӀим. Иза хьан сомавелира, олучо элира тӀаккха: «Хьуна эхь ца хета? ИбрахӀим, Адхьам кӀант ИбрахӀим волуш эвлаяъ вуьйцуш хезна хьуна?» «Хезна шена». «Оцо хьан багара мотт цӀанбира хьуна, хьан юьхь цӀанйира хьуна, хьо цӀа вира хьуна», — элира цо. Эццахь эхь хетта цунна, везан Дела, дохко велира ша, кхин дийр ма дацара ша аьлла, Деле тоба а дина, Деле а вирзина иза, цунах бахьана хӀоьттина, буьйсанна дӀа а ца вуьсуш, дийнахь мархаш а кхобуш, Ӏибадаташ, Ӏабид хиллера бара цунах, дика стаг хиллера цунах. Цхьа хан яьллачу хенахь олучо элира тӀаккха Адхьам кӀант ИбрахӀиме, Дела реза хила цунна: «ИбрахӀим, тохара Ӏеха цӀа вина стаг дагавогӀий хьуна?» «ВогӀу шена». Оцунах Делан дика лай хилла-кх цунах, буьйсанна дӀа ца вуьсуш Ӏибадаташ, дийнахь марханаш а кхобуш, оцу тайпана дика лай хилла-кх цунах аьлла, везан Дела, хастам бу хьуна аьлла, хастам бира ИбрахӀимас тӀаккха, Дела реза хила цунна. Хьайн лууш верг нисво-кх ахь, хьайн лууш верг галвоккху-кх ахь, хьайн къинхетам би-кх ахь цунах аьлла, цо Далла хастам бича, Дала хаам бира тӀаккха ИбрахӀиме: «ХӀай ИбрахӀим, ша дага а веана, шен дуьхьа ахь мотт цӀанбира цунна, хьан дуьхьа ша кийрара дог цӀандира цунна», — элира.